ngwi pyaw shani rai u ga. Lanam ta hta malawng byin chye ai hkali ana hte seng nna, chye ging chye mai ai lam ni hpe tsun dan ya na matu, KBC Shamai Shatsai Sasana magam dap kaw nna, Sayama Dawkta Hka Pan hte san htai galaw sa wa na re. Shawng nnan hku nna ndai hkali ana gaw gade ram hkrit tsang ra ai nga hpe tsun dan ya rit. Hkali ana ngu gaw anhte mung masha ni ya ten law law hkam sha nga ai ana re. Shinggyim masha ni a matu machyi ana sha n re i, tsup masa hpe mung hkra machyi shun ai ana re ai. Dai ni maga de hkali ana grai bai sawng wa hpe mu lu ai. 2021 ning hta mungkan ntsa hkali ana majaw masha 600000 jan asak si sum ai lam hpe sawk sagawn da ma ai. Matut nna ndai hkali ana ngu ai gaw hpa majaw byin wa ai rai nga hpe ma tsun dan ya rit. Hkali ana gaw hkali ana kanu a majaw byin ai re. Hkali ana gaw masha langai hte langai a lapran, ana kanu rawng ai jikhrawng kawa ai kaw na kap ra chye ai, machyi makaw ai majaw sai bang wa ra ai shaloi, ana kanu rawng ai sai hpe e bang hkrup ai kaw na kap ra chye ai, mahkum kanu kaw nna kasha hpe e kap ra chye ai hku re. Law malawng chyawm me gaw jikhrawng kawa ai kaw na kap ra re ai. Chyeju kaba sai. Matut nna ndai hkali gaw gara shara hkan e malawng byin chye ai nga hpe ma chye mayu ga ai. Law malawng gaw i nam law ai hkan, nam law ai shara hkan e byin chye ai rai tim, ya anhte Jinghpaw mung hta myu mare kaba ntsa mung law law byin nga ai hpe mu lu ai. Dai ning laman grau law htam wa ai hpe mu lu ai. Chyeju kaba sai. Ndai hkali ana gaw kaning re ai masha ni hta law malawng byin ai re kun i, Sama? Hkali ana gaw asak bang, numla, myu sha, makam masham, n ging hka ai sha, shinggyim masha shagu byin chye ai ana re ai. Rai tim hkali ana byin yang gaw, asak kaba ni, mahkum kanu ni, 5 ning npu ma ni gaw, grau nna asak si sum loi ai hpe e mu lu ai. Chyeju kaba sai. Matut nna ndai hkali ana byin wa re yang, gara hku kumla madun ai re kun hpe ma tsun dan ya rit. Hkali ana kumla ni gaw law malawng chye ai hte maren i, kashung gari na, hkum kahtet na, baw makret na, hkum lasaw lasa ni makret na, ngut jang salat pru wa na, dai hku re ai. Dai ni gaw ram daw hkali ana ni a kumla ni rai nga ai. Ndai ten hta si si hkam la ai lam n nga yang, hkali ana grau sawng wa nna asak a matu tsang ra ai. Ahkyak ai lam gaw, hkali ana kumla ni byin hpang ai hte tau hkrau sai jep joi nna, lawan si si hkam la ai lam gaw, ana n sawng na matu makawp maga ai lam hta grai ahkyak nga ai. Ana kumla byin hpang ai hte 2024 laman ladat jaw jaw si si hkam la ra ai. Hkali ana gaw kaga ana ni hte ma shut chye ai rai majaw, chye chyang ai hkam ja mugun ni hte hkrum nna sai jep jen nna, hkali teng yang she hkali si hpe e sha ging ai. Sawng ai hkali ana kumla ni ma nga ai. Sawng ai hkali ana kumla ni gaw, nji nmu myit gadau gadap byin ai, nawng i hte nbung ai arawn alai ni galaw wa ai, grai yup shamwi ai. Tinang hkrai n lu tsap, n lu hkawm, n lu dung ai, tsi n lu shang hkra madawn sawng ai, jit chyang ai, jit yawm ai, jit n sa ai, hkumhkrang hta sai yun ai, hkum shan ni asit ba ba byin wa ai, lagaw lata grai kasi ai, n dum n dam brawp shaga ai, n sa sa yak ai, sinda jat ai, dai ni gaw sawng ai ana kumla ni rai nga ai. Sawng ai ana kumla ni byin wa yang, ni htep ai tsi rung tsi gawk de alawan sa nna si si hkam la na matu ahkyak ai. Mai sa chyeju kaba sai, Sama. Matut nna ndai hkali ana hkam sha taw ai aten hta, gara hku nga sadi ra na, gara hku malu masha ni hpe sha ra na nga hpe ma naw tsun dan ya rit. Hkali ana kumla ni byin hpang wa hte i, 2024 laman sai jep joi nna si si hkam la ra ai. Hkali ana gaw kaga ana ni hte ma shut chye ai majaw, sai jep nna she si si hkam la ra ai re. Hkali ana hkam sha nga ai ten hta atsawm hkring la nna, malu masha atsawm sha ra ai sha n-ga, tsi hpe aten man man, ten hpring hkra lu ra ai. Shing n rai yang, hkali ana kanu gaw sin hta rawng ngam da nna, nawng e hkali bai bu ai lam ni byin chye ai. Bai nna, tinang kaw nna kaga masha ni hpe n kap ra hkra, jikhrawng n kawa hkam na matu ma sadi ra ai. Arau nga nta masha ni mung jikhrawng n kawa katut hkra makawp maga ra ai. Ana sawng loi ai masha hpan ni hta kap ra mat yang, asak a matu tsang ra ai majaw rai nga ai. Ndai hkali ana n byin na matu, tau nau ndai makawp maga tsi htu tsi sha mai galaw ai re kun, Sama, dai hte seng di na ma naw sang lang dan ya rit. Hkali ana a matu makawp tsi htu tsi gaw rai n nga shi ai re. hkali sawng ai shara shingnai mungdan de e aten kadun hkrum lam hkawm ai ni a matu gaw, sha si hpe e hkrun lam laman ayan sha ai hku nna makawp maga mai ai. Rai tim, anhte Jinghpaw mung gaw hkali sawng ai shara re majaw, kaga ladat ni hte she mai makawp maga hku re. Jikhrawng ninghkap ai ladat ngu hta e, ladat langai hku nna gaw jikhrawng n kawa hkra makawp maga na, tinang hkum hte nta masha ni grau nna ma kaji ni jikhrawng n kawa hkam hkra lajang ra ai. Jikhrawng n kawa hkra jikhrawng makawp si mai ja ai. Moi prat gaw jikhrawng makawp ja si, dumsit si ni n nga ai rai tim, ya ten hta gaw law law nga sai re. Jikhrawng si nat shamawng mai ai, palawng lata labu galu bu hpun mai ai, gara aten yup yup sut dun nna she yup na, nta makau grup yin hkyen jasan kau na, ladat lahkawng hku nna gaw jikhrawng n kraw lu hkra galaw mai ai. Tinang nga ai makau grup yin hkan na hka shi, hka htung, hka nawng ni hpe e jasan jaseng ai lam galaw na, hka sa lam hkrak wa hkra galaw na, jikhrawng shingtai ning sha ai nga hpe e bang rem da na, nam maling ni hpe e hkyen jasan na, n jai lang ai hka nawng kasha ni hpe e hka n ing hkra ga kaput kau ra ai. Dai ladat ni gaw jikhrawng hpe e ninghkap ai ladat ni re ai. Matut nna ndai hkali ana de seng di na, ndai hpung masha ni kaw na i, chye na shut ai hpaw arawn alai ni hte seng di na ma naw tsun dan ya rit. Masha law law gaw hkali ana ngu ai hpe, ndai lamu si, sanghpaw si, gumgyin si ni sha ai majaw byin ai, hka shi hka lu shin ai majaw byin ai, lamu marang du hkra ladaw galai ai majaw byin ai, nga nna matsing shut ma ai. Dai ni a majaw hkali ana n byin lu ai, hkali ana gaw hkali ana kanu a majaw she byin ai hpe e tsun kahtap mayu ai. Nkau mi gaw chye chyang ai hkamja mugun ni hte madun ai lam n nga ai sha hkali si hpe e loi loi hte lu chye ma ai. Dai sha n-ga si hpe e ladat jaw jaw n lu ai sha, chyingdaw sha lu ai lam ni mung galaw chye ma ai. Dai lam ni gaw se yen pa hkyin nga ai, si hpe e ana kanu hku nna ninghkap atsam lu mat ai lam hpe e byin shangun ai a majaw, ra ahkyak wa ai aten hta e si akyu n rawng mat ai lam ni byin chye ai hpe mung shadum mayu ai. Chyeju kaba sai, sama ndai hkali ana hte seng di na chye ging chye mai ai lam ni hpe tsun dan wa sai hte maren ya, ndai ana hte seng di na hpan jahtum hku na i jahkum jasup ya rit ngu na ma tsun mayu ga ai. Chyeju kaba sai, ana byin yang she si si hkam la ai hta na, n byin shi yang tau hkrau makawp maga lam gaw grau lachyum kru nga ai re majaw, hkali ana hpe shamyit na matu, nang ngai n-ga anhte hkum dingdep shakut ra lam hpe e lajin dat mayu ai. Hkali ana hte seng nna chye ging chye mai ai lam ni hpe, sara num Dr. Hkapan hte san htai galaw ai lam rai ga ai. KBC hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.